Esta es una prueba del Xiaomi Redmi Note 4 en el cual no funcionan bien los altavoces. Se oye como si estuvieran siempre puestos los cascos. Encendemos el teléfono. Como vemos, le cuesta un poco, que el botón tampoco va muy bien. Habría que revisarlo. Vale, encendido. Desbloqueamos, ponemos la contraseña. Vale. Como comprobamos, el símbolo de los altavoces sigue ahí y no hay ningún auricular puesto. Vamos a ponerle un auricular, estos mismos, y vemos que el símbolo sigue igual. Vamos a quitar los altavoces y no se va el símbolo. Vamos a poner, por ejemplo, YouTube. Ponemos YouTube. Vale, cualquier vídeo, este mismo. Como vemos, no se oye nada. Vamos a saltar el anuncio, y no se oye nada. Comprobamos que están los volúmenes todos al máximo y no se oye nada porque sigue el símbolo de los altavoces. Vamos a poner los altavoces ahora. Como vemos, se oye. Vamos a quitarlos. Ya no se oye. Esta sería una de las pruebas. Vale. Esto también pasa con las llamadas. Vamos a llamar por teléfono. Vale. Vamos a descolgar. El sonido del teléfono sí se oye. Vamos a descolgar. Hablamos y no se oye nada. No se oye nada. Vamos a poner los altavoces. Ahora sí se escucha. Ahora sí se escucha. El símbolo sigue puesto. Quitamos los cascos y sigue. Ese sería el problema. Los auriculares. Vamos a probar con otros. Ponemos otra vez el vídeo. El cual no se oye. Miramos los volúmenes a tope. Ponemos. Ahora se oye. El símbolo está puesto. Quitamos. Ya no se oye. Y el símbolo puesto. Eso es todo.